pyaw a lu nga mu ga. KBC online mungga lamang hta e, chyu ru Wunpawng sha ni hte rau sha hkrum zup lu ai Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai law, lit shatsam ya ai seng ang ai ni hpe chyeju dum nga ai. 126 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe anhte ni mahta la nna, rau sha jawm n-gun la lu na matu mungga ga baw gaw, myi prwi hte gat hkai ai ni kabu gara ai hte shu la lu na, myi prwi hte gat hkai ai ni kabu gara ai lam shu la lu na, ndai mungga ga baw hta e ninggam lahkawng hku na anhte jawm n-gun la ga. Ninggam langai mi, bawng dung ai ni lawt lu sai, bawng dung ai ni lawt lu sai. 126 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 2, Yehowa gaw Ziun a bawng dung ai ni hpe nhtang dat mu ai shaloi e, anhte wa yup mang mu ai ni zawn rai nga ga ai. Dai shaloi anhte a n-gup mani ai hte, anhte shinglet shakawn ai hte hpring nga ai. Yehowa shanhte a matu bungli kaba galaw nu ai nga nna amyu masha ni tsun nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni e, ndai Chyum daw gaw Babulon mungdan hta Israela amyu sha ni bawng dung ai 70 ning hpring ai hpang hta e tsun ai mahkawn ga rai nga ai. BC 535 Parsi hkawhkam Kuru hkaw dung ai shaloi du hkra rai yang, Israela amyu sha ni gaw bawng dung ai 70 ning rai nga ai. Dai shaloi hta e, Karai Kasang gaw Parsi hkawhkam Kuru hpe Yehowa gaw shi a myit hpe shamu shamawt shangun nna, ndai Israela amyu sha ni hpe Yuda mung, Yerusalem mare hta Karai Kasang a nta htingnu hpe gaw gap na matu wa shangun ai ahkying aten rai nga ai. Dai ten hta mayat na Chyum daw hte maren, shanhte ni na yup mang zawn zawn shanhte ni n kam nga ma ai. Shanhte na mat mat ai mani sumsai nsen ni bai ngoi wa ai. Shanhte ni pyaw ai lam hpe mu lu ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte ni mung ya mungkan ga hta e nga ai ahkying ten ladaw hta e, tsin-yam amyu myu hta anhte bawng dung hkrum nga ga ai, hpyen tsin-yam hta e, hka tsin-yam hta e, anhte nang hpang malu masha tsin-yam hta e, anhte sut tsin-yam, hpaji tsin-yam law law hta anhte ni bawng dung hkrum nga ga ai. Ndai lam hta e na anhte ni lawt lu na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw mungga hta n-gun jaw nga ai gaw, Korinhtu ni kaw na shagun dat ai laika 1, daw kaba 10, 13 hta, masha n jan lu ai agung alau nanhte hkrum hkra myit dai n rai, Karai Kasang mung sadi saga nga ai rai nna, nanhte n jan lu ai agung alau hkrum na ahkang n jaw nga ai sha, nanhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkat shi hkat da na ru ai, nga na n-gun jaw da nga ai. Anhte mungkan hta e, anhte sak hkrung ai ten hta, masha re ai majaw, anhte hta agung alau, tsin-yam myu myu anhte hkrum nna, bawng dung taw nga ga ai. Ndai lam hta na, anhte hpe lawt kawt lu na Karai Kasang gaw ga sadi jaw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte ni mungkan ga ntsa hta, anhte tsin-yam hkrum ai kaw na, lawt kawt ai lam, anhte masha shada da anhte ni karum hkat lu ga ai. Mayat na anhte na lu sai, ndai Shakawn Kungdawn laika gaw Israela amyu sha ni hpe Kuru hkawhkam gaw shi shalawt shakawt ya ai zawn, anhte masha langai ngai hku na, marai langai ngai hku na, anhte hpe tsin-yam kaw na lawt kawt na matu shi lajang ya na rai nga ai. Rai tim, anhte myit hpa lam langai mi gaw, anhte wenyi hta e bawng dung hkrum taw nga ai ni gaw, anhte hkum anhte n lu hkye la nga ga ai. Masha ni mung anhte hpe n lu karum nga ga ai. Rai yang, anhte hpe kadai sha lu karum a ta? Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, 16 hta e, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra u lu ai, nga gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ai ga sadi rai nga ai. Anhte hpe hkye la na matu Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe anhte hpe jaw ya sai. Madu Yesu rai nga ai. Madu Yesu gaw anhte matu wudang ntsa hta e si hkam ya na, masum ya hta e anhte matu hkrung rawt ya ai. Anhte hpe htani htana asak lu la na matu shi lajang ya sai rai nga ai. Dai majaw, Ehpesu laika daw kaba 2, 8 hta e anhte hpe kumhpaw kumhpa jaw ai ndai lam anhte hpe tsun da nga ai. Makam masham a marang hte chyeju hte sha anhte ni hkye hkrang la ai hkrum na, nga na anhte hpe tsun ai rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ai kumhpaw kumhpa re ai. Anhte hpe wenyi bawng dung ai kaw na lawt lu na matu shi lajang ya lam rai nga ai. Ndai gaw anhte hpe n-gun jaw ai kabu gara shiga rai nga ai. Ningkam lahkawng hku na gaw, myi prwi hte gat hkai ai ni kabu gara ai hte shu la lu na. 126 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaba 5 hte 6 kaw tsun da gaw, myi prwi hte gat hkai ai ni kabu gara let bai shu la lu mu ai. Nli noi hpye hpye let hkrap nna pru wa ai wa gaw, hkauling lahkawn hpai nna kabu gara hte bai wa na ra ai law, nga na tsun da ai. Ndai ja chyum ga gaw, Myen na Israela myu sha ni shanhte ni Babulon mungdan kaw na Yuda mung de bai wa ai shaloi, tinang a mungdan hta e shanhte myit htang da ai hte n bung taw nga ai, mayat mani sumsai ai lam ni shanhte kaw mat mat ai, myi prwi hkrat nga ai. Hpa rai nna, shanhte yi sun hkauna ni, shanhte dum nta ni mahkra hten mat ma ai. Re ai majaw, shanhte nnan kaw na bai gaw gap ra ai lam, shanhte na yi sun hkauna ni nnan kaw na bai hkai ra ai lam hpe ndai Shakawn Kungdawn shara gaw shaleng da ai lam hpe anhte ni mu lu na rai nga ga ai. Re ai majaw, myi prwi ngu gaw, anhte masha a matu gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Kabu ai myi prwi nga ai hte maren, hkrap ai myi prwi, yawn ai myi prwi, masin kata kaw na, salum kata kaw na hkrap ai myi prwi nga nga na rai nga ai. Ndai myi prwi n hkrat ai masha langai a na asak aprat hta gade n na yang, shi na amyi gaw myi mak mat na re, myi n mu mat na re, myi kyaw mat na rai nga ai. Re ai majaw, ndai myi prwi hkrat ai ni hpe anhte Chyum Shingdu labau hta e anhte ni bai yu ga nga yang, Shakawn Kungdawn shara gaw 142 hta e, daw kaji 3 hta tsun da gaw, nye a wenyi gawng run nga ai shaloi e, nang nye a lam hpe chye nga ndai, nga na tsun da nga ai. Wenyi gawng run ai ngu gaw, anhte na myit hkyi lit li ai lam, anhte na hkrap myi prwi ni madai ai nsen ni rai nga ai. Re ai majaw, anhte Chyum Shingdu labau hta anhte yu ga nga yang, Mawshe a na shinggyim shadut shanyam ai, gawng run ai myi prwi a majaw, Karai Kasang a na pawt singdawng ai lata hpe dawm la nhtawm, Israela amyu sha ni hpe hkye la lu ai kabu gara lam hpe shu la lu ai lam rai nga ai. Esta a na myit yawn ai madai ai myi prwi a majaw, Yuda amyu sha ni sat kau na kaw na lawt kawt lu ai kabu gara shu la ai lam hpe anhte ni mu lu na rai nga ai. Myit malai lu ai, mat mat ai kasha a na myi prwi a majaw, kawa na lata ladawn let, shi hpe ahpum la apup la na, kasha aya hpe bai jaw ya dang ya ai, ndai kabu gara lam hpe shu la lu nga ai. Kasa Pawlu a wenyi gawng run ai myi prwi a majaw, kabu gara shiga chyinghka ni hpaw malang wa nna, kaga tara maigan ni mung kabu gara shiga ni hpe na la lu na, wenyi naimam law law hpe shu la lu ai lam hpe anhte ni mu lu na rai nga ai. Grau nna gaw anhte Madu Yesu gaw Getsemane hta e, anhte a matu mara nni nhkri hkam na yawn madai let, shi na salu salat gaw ga hta e, ndai sai tawng sai pa hku na hkrat nna, shi nni nhkri hkam wa sai, wudang ntsa hta shi si hkam ya ai nni nhkri myi prwi ni hte, asai ni hte anhte hpe sai shaw la sai hku rai nga ai. Re ai majaw, Madu Yesu shi nni nhkri hkam la ai lam gaw, lani mi na ahkying dan shi lani mi bai yu wa na rai nga ai, lahkawng lang ngu hta shi bai yu wa shaloi gaw, kabu gara lam hpe shi bai dan la lu na matu rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte ni wenyi hta bawng dung ai masha law law anhte makau grup yin gaw pri rai nga nga ga ai. Kaga amyu masha ni mung, anhte amyu masha ni mung, anhte sai daw sai chyen ni mung, anhte wenyi hta e bawng dung hkrum nga ga ai. Ndai lam ni lawt lu na matu, anhte gaw kabu gara shiga nli noi hpye hpye nna, anhte ni kabu gara shiga hpe gat hkai la nna, Karai Kasang mungdan maden jat e gaw anhte yawng jawm shang lawm wa ga, ngu na ndai ram mi n-gun jaw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.